Axxam iqewqawen. Azul fell-awen. Azul fell-awen, enfin. Donc, une bonne nouvelle ɣef la JSK. Ana armi d tura i ɣ-d-ssawḍen lexbar yessefraḥen. Donc, une bonne nouvelle ɣef la JSK. Armi d tura i ɣ-d-ssawḍen lexbarat yessefraḥ. Nerǧu ciṭuḥ ad d-ikcem kan. Ad d-inu qabac. Acu ad blokiɣ akk icifunen-agi, parce que aṭas icifunen i d-ikecmen. Ad blokiɣ icifunen-agi. Ad yili yiwen ur k-iḥemmel ara ad d-ikcem ad k-iwali. Acu ara twaliḍ deg-i? Mu tḥemmleḍ ara, iwacu ad d-truḥeḍ ar ɣur-i? A ddin n Ṛebbi. A ddin n Ṛebbi-inek. Ad k-d-nawi ccrab, ad k-d-nawi kullec. Ad k-d-nawi taḥṣirt ma bɣa ad tẓalleḍ. Kullec, kullec yella dagi. Azul fell-ak a gma, azul d aḥmayan. Alors, donc, une bonne nouvelle ara ken-yessefraḥen. Azul fell-awen, ad d-nini azul i wakk imferrǧen n terbaɛt la JSK. Yeɛni aṭas i yettraǧun, yeɛni isallen, yeɛni i yeḍran di yumayen-agi. Ma twalim ayen yellan, la diffamation neɣ l'IRM i yelḥan di aṭas di les réseaux sociaux concernant le registre de commerce agi la CSPA. Ma twaliḍ l'ordonnance i demandin, yeɛni les adversaires-agi-inu, bac akken ad ssufɣen le duplicata n registre commerce, twalam lqanun, ma yella ad tdemandiḍ un duplicata que nekkni nesɛa, yeɛni nesɛa l'original du registre commerce, il est conforme, bien sûr. Nutni, yeɛni, sxedmen snat tɣawsiwin par rapport à wannect-agi. Ayen i d-nnan nutni di la conférence de presse-nni xedmen ussan-agi, i d-nnan, nnan-ak, bac akken on va récupérer le registre de commerce, llant snat leḥwayeǧ, soit sxedmen une déclaration de perte, neɣ ad d-awin une grosse sur la justice. Tura annect-agi ur nezmir ara ad d-nini, yeɛni, d acu sxedmen. Mais ad d-nini kan yiwet lḥaǧa, l'ordonnance i d-wwin sxedmen-tt, yeɛni, di CNRC, c'est une ordonnance bac akken ad d-ssufɣen un duplicata n registre de commerce. Ça veut dire, l'original, il existe, mais wwin-d une ordonnance bac ad d-ssufɣen un duplicata. Yeɛni, le duplicata-nni, di l'ordonnance ur d-ssersen ara belli ad ruḥen ad xedmen un registre modifié. Parce que wagi, ma twalaḍ dagi, c'est un registre, wagi, c'est un registre modifié, muɛaddal. Muɛaddal, ṣaḥ, yeɛni sxedmen, yeɛni, yiwet tḥila. Tiḥila-agi, yeɛni, nekkni, on a les documents i ilaqen bac akken ad tt-id-nprouvi au niveau de la justice. Ass-agi, ma yella les adversaires-agi ay sexdamen akk lecɣal-agi, azekka ad k-inin ad d-ruḥen ar ɣur-neɣ, yeɛni, avec un huissier de justice bac akken ad d-awin, yeɛni, le registre-nsen, nekkni ad sen-nini, nekkni nesɛa le registre de commerce, il est original, il est conforme par rapport à la loi. Mbeɛd annect-agi akk ad yuɣal à la justice, yeɛni c'est procédure judiciaire, ad tuɣal à la justice. Dinna, nekkni nenna-t-id u nɛawed-it-id, yeɛni on a confiance daɣen à la justice. Daɣen lḥaǧa nniḍen ad d-nini, ma twaliḍ le registre de commerce-agi original, ata tettwalim le PDG, Si Nassim Ben Abderrahman, atan tella la signature-ines dagi. Ma twalim, ad nuɣal par rapport à le registre-agi d-ssufɣen ass-agi s lḥun di les réseaux sociaux, atan dagi, ma twalim la case-agi anda yella le PDG daɣen yellan, yella di la société tamezwarut, yuɣal dans la société tis snat, twalam dagi la signature, il n'a pas signé le registre-agi, ur neẓri ara amek i t-id-délivrin le registre-agi sans la signature, yeɛni ad nwali par rapport à la loi, bac ad nexdem le recours, daɣen ad nuɣal à l'assemblée générale-nni xedmen mois de mars, par rapport au PV de l'Assemblée générale, akked le PV d'installation Nassim Ben Abderrahman comme DG, ur yeɛlim ara, ur yeẓri ara, ur yessin ara même pas la fiche, la feuille de présence, yeɛni sxedmen, yeɛni sans, yeɛni l'accord-ines, sxedmen aṭas, aṭas n tḥila bac akken ad ssufɣen les statuts akked lbuwal, bac akken ass-agi ad ssawḍen ad ssufɣen le registre de commerce-agi. Nekkni ad d-nini kan ass-agi, il y a deux registres de commerce en circulation. Annect-agi, yeɛni la justice, parce que nesɛa aṭas les arguments à faire valoir. La justice, inchallah, elle va trancher. On a confiance, bien sûr, à la justice. Ma twalim un registre signé, un registre qui n'est pas signé. Ma twalim le DG, yella di la société tamezwarut, yella di la société tis snat. Amek ad tessufɣeḍ daɣen un registre yettwasenyan ara? Dagi, le registre, il a été signé par, atan ad twalim, ad t-id-ɛawdeɣ, par le DG du club. Dagi, le registre-agi, il n'est pas, ça veut dire qu'il n'est pas signé par le DG du club, ça veut dire que c'est un registre qui n'est pas valable. Zemren ad xedmen acemmek. Nekkni, nessewjed-d, yeɛni, les avocats, nessewjed-d, yeɛni, yakk ayen i ilaqen, nesɛa aṭas les arguments, bac akken ils vont défendre le dossier-agi. Mais nekkni toujours aql-aneɣ en place, ad nkemmel lxedma-nneɣ, ur yezmir ara ad yessufeɣ ḥetta yiwen si le siège n terbaɛt n la JSK. Nous sommes des légalistes, aql-aneɣ ad nxeddem en place, le reste c'est, amek ad d-nini, wigad i teɛna temsalt, ad d-définir belli que les anomalies i sxedmen wigi bac akken ssawḍen ad d-awin le registre de commerce. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, bqa ɛla xir. Tanemmirt. Donc, ad d-iniɣ tanemmirt. C'est-à-dire, c'est une bonne nouvelle, d ayen yessefraḥen. Ttwalim kan arraw n leḥram, ttwalim kan ayen atagi, ur t-id-sekneɣ tura anwa. Yella yiwen d wagi. Ccix lǧameɛ-agi. Yella yiwen rrxis-agi, ccix lǧameɛ-agi. Atan tettwalim-t. Iruḥ direct ar le canal des égouts. Iruḥ direct ar télévision les égouts. Atan, direct, atan. Sale rras la pourriture-agi. Tu es majoritaire, tu es din Ṛebbi-inek, tu es ay aɣyul. Tu es din Ṛebbi n baba-k, a sale rras la pourriture. Ah? Ad terreḍ JSK keččini, JSM, JS musulman. Nɛel ddin Ṛebbi-k. Ay yiwen rrxis, nɛel ddin Ṛebbi-inek, ay aṭeḥḥan, ay abaṭar, ay aḥerki, nɛel ddin Ṛebbi-k. Direct à la chaîne les égouts, ha. Direct. Direct à la chaîne les égouts, à la chaîne les buzz, i yeẓẓan, i iruḥ, ha. Bla ddin Ṛebbi-k ar tt-teččeḍ i lḥebs. Faux, usage de faux. Trafikim registre de commerce. Bla Ṛebbi-k ar tt-teččeḍ i lḥebs. Ur neḥwaǧ ara, mačči d Lezzayer akka win ar lḥebs. Ah, abaṭar afuḥan. Muqlet-tt. Ad yettfuṭi daxel lǧameɛ, après ad yeskiddib, ad yettaker, ad ixeddem trafic. Ay yiwen uṭeḥḥan afuḥan. Les équipements-nni asmi telliḍ deg la fédération de handball. Tukreḍ akk le matériel. Ay yiwen ccmata, aql-ak en justice. Am keččini am Cab Ɛebdu. Arǧu kan ad nuɣal ar Cab Ɛebdu. Wallah ma bɣiɣ ad s-sleɣ, ẓriɣ aṭeḥḥan-agi ur bɣiɣ ara ad s-sleɣ. Wallah ma bɣiɣ ad s-sleɣ, parce que il mérite pas que s-isel wabɛaḍ. Ruḥ nɛel ddin Ṛebbi-k, ḥwaǧeɣ akk ad k-nsel akk. Ruḥ akkin nɛel ddin imawlan-ik. Bon, ayen tagi, rrxis-agi n Kamal Azlaf, ur s-nesmeḥsis ara tura. Ad nruḥ, yiwen, ad nruḥ ar yiwen akkenni n ccmata. Ur ẓriɣ ara tura ma yella dagi. Ad smeḥteɣ kan nekkni, ur nerbiḥ Ṛebbi, ur nezhi iḍebbalen. Atan, atan. Atan, atan. ويروح باش يسلف دراهم على الناس ويروح للقصور، القصور ياكل الطعام والعقلية نتاع معطوب وما معطوب وكذا. Iqfel useksut. Self-as kan. يحمي الكلوب ويروح باش يسلف دراهم على الناس ويروح للقصور، القصور ياكل الطعام والعقلية نتاع معطوب وما معطوب وكذا. Iqfel useksut. Ay abaṭ. abaṭar, iqfel useksut. Iqfel useksut, ay abaṭar, iqfel useksut. Wala tura, arraw n leḥram bɣan ad sseɣlin la Kabylie, bɣan ad rren tamurt-nneɣ d les égouts, bɣan ad rren tamurt-nneɣ zéro Kabyle-agi, ara kkaten akk amek ufan-d akk abrid, aṭas iṭeḥḥanen iqbayliyen. Acuɣer i reggmeɣ, ay atmaten? Acuɣer i reggmeɣ? Acuɣer i reggmeɣ? Aṭas ibaṭaren i nesɛa. Mačči d iqbayliyen i ttawin nnif i yettergam Ḥmed Aberkan. Ttergameɣ iṭeḥḥanen, ttergameɣ ibaṭaren-agi, ibaṭaren-agi. Ha, lɛeqliya تاع Meɛtub, yakul f ddecra seksu, meḥsub netta yemma-s, wissen acu tett yemma-s netta. Ha? Nɛeddin Ṛebbi n baba-tsen, lɛibad am wigi, ccmayt am wigi, ha? Wigi ara k-id-yawin taqbaylit, ibaṭaren am wigi ara k-id-yawin tamurt taqbaylit, ibaṭaren am wigi ara k-ifḥen fell-ak. Dayen, dagi ara d-nini, ay atmaten. Ma yella Ḥmed Aberkan yeṭṭalab, neɣ ḍeymeɣ, akken yeqqar Lḥusin Zizi, ad ḍeymeɣ nekkini. Ha? Vive Mellal, vive JSK, vive tamurt taqbaylit, win ur nebɣi ara, yerkeb fell-as. Dagi ara d-iniɣ, ḥuddu ḥanu fell-awen, iḥerq ddin n Ṛebbi-ines. Uṭeḥḥan n uqbayli ara yefken afus, ama f JSK, ama f tmeslayt, ama f yemma-s, ama f akal taqbaylit. Inɛeddin Ṛebbi n baba-s. Dagi ara wen-d-iniɣ.